Boum. Oui, bonjour Famadi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu Dowomba Ike mjua wanono ganyo wanono hanzai Rabbal Alamin. Ze salamu lizijibu zonti pia. Simpaka na wakaterdo jibu. Hauka renga bitudi ya do jibu ze salamu. Lumambia ni hauka ya domba mnyezi Mungu. Risaneli longo mbavi hambavi ole wati haku. Pasongo joka mlu harenga bitudi nselongo nyangu. Hauka le jokondi lo hawinji. Watukufu wa jamalifu comme d'habitude amadi zorahamba. Ya ukaya haina troisième jour nga tsochedo mwabiani ezendo nai nezijili harmaze fami wa alaikum salam Nasser Saleh ikao gamina sujenrar sizandi sabotlasi waka problemu ya connexion bon comme le telecom on a problème ika obligatoire rebloquer ze signaliser kazinji watukufu gamina sujet ngaro kana ujarta la zuzata hale alimwambia sujet kado lonizo sujet ya mando shababi aranga mzazaha he hujahunu na wo mzazaha he hatsumzaya waiche hamzaya waiche kajazaya na wasaya hamrenge ujahunu même pas 2 mois hatu mzazaha hondani alafu baada mtu hondani ikamasiku hatu mzazi hondani ikamasiku yarenga mzaze ya hansi mzaze uwo mjeni Afrika yarenga mzaze ya mlaza emasihu yala mjeni kao katsumjua mzaze ya jahunu lona 2 mois emwana hahe hamri hobonze hasibabu de mrumshe bade mrumshe kati content kati fier na abo hajojua wa alaikum salamu mshami Yusuf Amina wa alaikum salam aliani zalamanguni ikao garjoja jerzilani rizambe shaaba sarzamba o yemzaze ngelion emzaze harengwa ni mwanyanya mwana mumjini hamrenge lion wodiam eberge mzaze aba sarzamba yemwana hahi hamtoa hobonze yo de sujet moi de sujet abili mwanyanyasi au shababi ikao eshababi wo izo ikao do yafanya dukaya woti shababi wo yeshababi ndo yatu wa mzazahe emasihu hobonze rango siku ya mrenga uja Faransa 2 mois hamfanya hébergement comme kwa mzaze aje ya bakimba vidaye nae haja mhansoda honi ola mrumshe hakajuma uleda mzaze mbi na udea mzaze hatu wa mzaze hondani yemasihu hatu wa mzaza hai ya kaurenga ye mzaze woi de jirani de voisine ikao garjo ueleza ihajisa ukati pare mwanamme ye mwanamme banda humpara hanike mrumshahae akauntole ya zibui banda tipare mwanamme yeshababi weini mwelezo binadamu banda we mzazahi mwenye humzaya hunu Marseille hanipara hanike mrumshahe telefone akaoni menasi yo de sujet ya mwado sujet ya bili mrumze wa hatu ikawo yuho Paris ya lola ya renge mrumshahi ujahunu Faransa hasi yabo katwanze mrumshahi ya ele katwanze mrumshahi ya botele yangalie katuse mrumshahi ya patse mwenje fukoni kango fukoni sha mrumshe ham autorize ya doyela yeka wande Burundi yeka halala dene mrumshe yabo mrumshe ya do na droit wa uyelang kudi she mrumshe katsina droit ya udoyela wode mrumshe ya mrenga deja rangi adole mwanamshe wonga sina 2 ans e mwanamshe ngene makirtasi e mwanamshe haja mariage helianzo mrumaha ika obligatoire ya releze ripare mrumme woyi wa alaikum salam rihadisida sinaye rimweleze ukaya facture za maji zitike ajalu dola la harma mavushemai mrumshahado nukanai gajoja mo deuxième sujet troisième sujet ukaya renjeza yararu mwanamshe
yare memrume hahembeye obo metro national emrume ha décidé yarohe ambe mwana msharoho ndani ola mwana mshi hambangu jojiwa ekemrume kajam pardonne et pourquoi yakauru memrume hahembeye haukaya emrume hamono nguhadisi daina warabu wa huzawo msi yani sigareti hamwambia rango usikuradunga na honziani hata ujabano. Oui Jack Janfar, alaykoum salam. Salut mon frère. Gotsongo hima harememru mahembeye deva wa komori deva wa hindi gajwar maze sujet gajwar maze sujet za hapa do mwambia ni okaya alikarfanya sujet van ya shababi ikao mbaba ya zaya mwana hahe ikao mwana hahe ya mhunge na katra rizone sabanu nabo emanaraka uonesa rivumbuwe bwana uo do ukaya wafanyishiha video ihonzuani nzuani ika video ifanyishiha ye valahe moda honi hakawonesa izo ye valahe hamanda ye badalula vandu wazima izo ya renda woharenge mwanahe wa katra hamviole ikawe mna mshe uo rifanya video vanuri zamba garanzao aide yoketi parmi neze sujet garanzao aide le plus vite possible ikajwanza haina mwanadamu mwanza roho. Oui ambimati haina mwanadamu mwanza roho na haina mwanamshi mwanza imani gamjoto we numero ya hemzade woi ikawe mrumahahe harenge mwana hahe ya mzaya ikawe wambabahe mwana uo harenge mwana wakatra hamvioli hamli harmo mjuanzuani rizamba vanu rimonesa ni video ya confirmation ya heshime jimoda honi manda zede mahakama jusqu'à maintenant zelongo hizo zi amizi wansi emna mwana uo ngutsongola wadamu hosoni nana hodingoni ikao rishemeza vanu waparhani mahakama kajafanisha mahakama zelongo zineglijewa haringizo suivi ngajuka ufanyisha jusqu'à maintenant kawajafanisha mahakama yemana wonge yabo haolo yemana wonge yabo haolo. Ces sujets n'izamba c'est pas de confidentiel. Ces sujets n'amba avec des confirmations. Zaheze deux côtés. Zaheze deux côtés. Mais si l'on a dans ma longo yaba no fanya sujet au vumbwe miji ya wangu. Mais si l'on a dans ma ko yaba no au fanya sujet au vumbwe madina wangu. Ces sujets nous ko fanya j'ai jamais parlé haineux de quelqu'un au village de quelqu'un. Et au koka konta yo nous suivre et au tsoka konta yo di écarte. Je suis le seul en France. Ikao ni amini wa onwa baba hangu. Nuwa zadza hangu. Na mweze longo zao avec respect. Avec respect. Njaparo vumba kawa yapuha bangwa, wa yapuha moroni, wa yapuha mkazi, wa yapuha mitsami hulu, wa yapuha mbajini, wa yapuha jao. Je parle avec la sagesse. Avec des respects. Misne vuba wangu madzina. Izo nabao banu pia ni wakomode mjo yelewa. Nsulongo wanonwa jina wa ilewe. Ni de mjoka hanza mfanye des commentaires en français pour que les gens comprennent. Owa jeni wa ilewe. Mais je parle à ma langue. Amlongo helangi ya hangu, origine ya hangu. Owa komode hamada mi wa ilewe, wabone. Sheka mlo hajaya bongu commenter en français na em komore. Ngwanzononwa jina wa jwe zorongo wao, yo problemu ya hao. Gamjo ikawe mna mwana woi ngi harumatambu. Woi mwana jamana, mwana ulona 4 ans. Ikam na mwana woi mbabahahe de ya mrwale dara kia uka ya mbabahahe de ya mheya ya renge mwana hahe ya mzaya yuhonzuani rijohanza ze edi za haina mwana mkomori gajo utowa nimero ya mzaza hahe ekamuka tsuparsa mzaza hahe ya rikontakte ili ruhunre namna risaide mna mwana woi ya johondo la pitali haukaya kavatsi nchida zefo kaziti kavatsu juhazi la association zikwamba zo saidi mwana na mwana mshe ya violewa kazitsu juha nizo za mbagizo komoro kwa tuhafiliha wenda watunde emna mwana woi ikamna mwana woi ya mlamba bahahe mwenye humzaya zengozo pia ema doktori wakautunde mwana mfanyeze analyse mgwao yabo uo doktori shinwa kajajuha bandrabu ya korompewa uwedi ya temwanya unesaukaya wei haendelewa mwana wei hafanywa zina mwana wei maneda mwenyula wao hafanywa nrongo zihundri hakaula mbabaha mwenye humzaya rijoto gartuo numero hajadi seze message 442 79 18 gartliao ne kodi 00269 442 79 18
Gamridin Rejez 00269 442 79 18. Yo utujo parisa mzadze nari contact. Yo utujo parisa mzadze nari contact. Gamridin to wo numero ya mwana mshe woi. Mzadzahe mwana woi. Mwana he ulona 4. Na mwana mshe ikawa mbabaha he mwenye humzaya diya mnambua. Mbabaha mwenye humzaya diya mwendelea. Mwana uo ngejuma utotu lakushu hasibabu ula wadamu. Gamridin Rejeza numero 00269. Yo de code 442 79 18. Yo de numéro, merci beaucoup Anvimati. Yo de numéro, yahe mzaze ikao, ye mwana hahe wakatra, mahamine na manamshe, emru mahahe hamwendelea, emru mahahe deyam viole, izo zede mahakama, warupi angwazi juwao, zede hata wafanishiha video homjini hawa yihonzuani, zamba banu, yaboho ujawanu, garshemezo hajiku, wajoko urenda jembaba mzaze woi na wangalie le plus vite possible hawari contacte ruhunre namna ili ya husaidia na mwana wei haukaya sari zamba gasina mwezi mwana wei jusqu'à maintenant kwa tupana na solution hauka mzaze hikatina hindu mbaba ham neglige famia mbaba wa neglige mwana wonge yabo gutsongo si sadamu na mangalie mwanamshe yamba hatimizi aji hauya zaye damu itso uzia mruka palpute gera mna mwana mtiti wa âge de 4 ans. Yatsongo usisa damu. Jusqu'à maintenant, iyo tinongo ilonyango. Mwana webidi ya soignewa. Ikabidi gouvernement wahime. Ikabidi wanu kwamba association fantôme. Wako wana wa viole wao. Wajuhe wadaza wasiwa. Yaboga juramba kanyo ti pia nyuanza intere shani kamuhafili hane mwana mwana weili zamba rihiyaba nulirongoa gamjo mjini hao uhapu hanzuani rivumbu wa mji ronesa zerogo kawa jatsobu hatazi association fantôme sabwe association yawo yukwamba boltu ya association faina Vani vraiment mnyezi muna ponesha ni nyuhunga de courage et le kilo mjaba numdo jao shari shemeza yemna mwana we gamto numero tena gamdin to numero tena ni association fantôme za wana no pédophile mjuhe mshemeza mwedi matudem na mwana we mlete batanizana amjo hoya bana mdo corrigion wana ni kawandu olewa shaka mtu aniritwe numero na mwana we olio yafanya tu pour toi mtudem na mwana we na mwana ulona mahamine yatona taunga mwili mbaba ya kati ya mla ya mreda mrumshe kamtsuja wala honda tamba namna kamlinto wa numero 442 79 18 waide mnamana ulona 4 mbaba ya mrenga ya mlazio ye mwana wei jusqu'à maintenant ngutsongo vujiwa ngutsongo sisadamu garanzao waki wanadamu wa ede mnamana wei wafanya hani za ufanya mnamana wei ya edewa ya saidiwa mkontakte mzazaha ya kaka mtupasa mzazaha mri kontakte ye mwana we yabohola pitali yede yangaliwa yaswanyewa hauka wetima na kaubidi yankese Burundi wetima na kaubidi yankese sex weima na kaubidi yani ikengu tulakush gune tayelo mwana ulona 4 alafu gamjona ze fantôme za association faina za association za wana watiti kamtsuju habadar to numero rizamba gasna emwa katsunga tona da modona tamba imani oda wangale mna mwana woi na mwana innocent na mwana mtiti mtsuju wana da mwanu wanu walihitima rungu za utso mratsoja ya bande sababu mna mwana mtiti mratsoja ya bande sababu mna mwana mtiti nyezi muna poneshali Mangalbejo quelqu'un. Attends. Si des sujets assurés ne sont obligatoires, ils sauveront. J'ai déjà accepté l'invitation et je suis en direct. J'ai déjà accepté l'invitation et je suis en direct. Watukufu. Na wajua na demo isilamu mwenye wazazi kaunga mredunga wa yabo gamlu suveo mfanye tu pour te numero na ito wa yabo mkontakte ye mzade woi ili ye mwana woi ya jo swanyewa ye mwana woi ya jo angaliwa mkane mwaruhuza imano da hukana baraka ui kikima weni mkane mwaruwa imano da hukana baraka lifanya niza ufanya ye mzade woi ani ya saidiwa ma soeur gojuambie mwana ya nyuho ika ye kangi en ligne et quand il y a en ligne, bon, gamjom para messenger, il y a déjà les embavis, il y a témoigné, cha, disons qu'il y a eu déjà histoire du jour là, il y a témoigné, cha de castemiser sujet, il y a on essaie de moyens yadio, ne hele manabidi,
yangaliwa au kaya rishemeza ili wanza imani wasaidi mwana uwe insha Allah. Watukufu rani janjar mweze suje za hangu dumwambia nyauka juzi sika boulevard national leo 4e jour c'est des harmé parc à boulevard national là où il y a beaucoup de gens, des hommes, il y a des femmes, ika uyo parki irenga o wazaza wanashahatu wenji wabalo wanaujaya ika juzi kayabo lihi mazababi wenji waka mwana mshemaure mgazija ya kaugwele ya kaurama hiyo ya kaurungwa na ya kaudea rende bala hamkalme akaudia mwana mshiamandae yote des sujets shabonga mbiro en bref yizorang banda rende na mkalme rundu wale mwana mshola mwana hae hadangusiwa ni mwana ikamna mwana ula ya mdangusa mzaza he mwana ula ya danguse mwana ula kajaju haenda ya juse mwana ula ya dangusiwa nabo ikaubidi ya juhe ani ho rahe jaju hasham mzaza he mwana ula ya koza hadi sorongwa helikaudo ya nzao hadi sodea hatoka yabo haono mwanamshola lisodea mkalme mwanamshola ka jikalme si deplace tsede tsole mzazahe mwana ola ikawa mwana hedi adangusa tsambie mzade ola ya ukaya joka hujuha bande mwana hao hadangusa mwana ola haukede mana mzade ola babu hao dabo kawe mzazenga yabo mwana ho yemuhanola hamdangusa kujajuha wenda wa jusema mwana ola hambabotula kanzanjuhe sha mtweshi abo mzazahe hadi sonde ya sijundu njenda haukaya mzaza kaudea sikauhanga mlongozola mna mwanamsha ikaonge na 7 à 8 ans ikaudi adangusa mna mwana ola simwambia ça se fait pas, il faut demander des excuses à sa maman, faut pas être agressif. Mna mwana wa 7 à 8 ans haniramasse devant mzaza et devant toutes les mamans dans le parc. Haba simwambia ka je suis mi tontoa haba uti tontoa t'es qui toi, t'es qui toi, qui t'appelle ici yodele mwana wo yanataki womna mwana 7 ans ikao hawa manyanya gamu mrongozo hakau ni sabote comme quand tu m'as écoute parlez doucement haba ulati mama hangu jamais njaju demander excuse, impossible. Womana wa 7 à 8 ans finalement ya motola tikanzani mfanye niklem na ikriso deva mzazahi na wazazi wakayabo ya motola hanabia tu me fais pas peur, t'es qui toi. Même si tu as 30 ans, tu as 35 ans, tu me fais pas peur. Ya uparawanudo, womna mwana ya zalwa hunumanga, ulona 7 ans. Mzazaha he hasise matsu, gajashide ya buwe hanyo, hatu sise matsu, imana mzaza sise matsu, harambake mwana hengena 7 à 8 ans, she mwana ye mtabasa mjawiri, na mwana mtiti uruko. Simwabia mzazaha he deva huwa zaze wala, simwabia juha kabula. Wakati na heda nipozo mzazahe masuala baada kajajuha ye motwa himi ngunru joja na mwana mshi wa 7 utsona hata matwanzi haurongo wanai utsona hata matwanzi ya ukaya wetonto wahangu utsona hata matwanzi ya uria au kabaike polisi muhimili ya kajajoli ya mbamdu na mwana huo sisi kini ya mzazaha iyo di manani bakabuwana shohangu mtujua zinu vaccine hindi de zulomu wanahani mna mwana wa 7 à 8 ans yadangusa mwana shewahe nendo bala na nzoni mfanyo na moral diva mzaza hai ye mhuahe mna mwana mmebesola ngena 10 ans do mlongo ça se dit pas, arrête de parler et moto wo haka unjia nai yanangale nai yanirema hiyo yanitrete comme quoi wedo beki on a 30 ans 35 ans wedo wewe haba nirongoze wolo hadison la mahio diva mzaza si wono heli mzaze yakaya mzaze hakama hafumanzi mzaze hakama yankili kawa il arrive même pas parler. Elle était tellement mal sa maman, elle était tellement mal sa maman ya Latif. Oui Mustafa, subhanallah, merci beaucoup Mustafa carrément. Yedmana buka mzazo la jungu haruho parki habale mwana yedezahe auke mwana ye insolente tumabia mzaze juha kabula juha utsahi wangu wazungwe mwana woi bewa zazu walo hunu waishi mwana huu ili anatake umitonto onsi pia hani mruha mhusudi hata matso wajomrema wajobi mwana ulange mtiti na inge mjewil mzazahe hajihundu waye oui ma soeur Kalarobi wa alaikum salam ika oblige ye mzazi ya balim na mwanahe mwana mshe ya dezahe haukaya wakawaja ya dunia swafu
Asubabu de mzaze mwanamshe maurewo heli akaurongoa. Bon, ye mzazahe mwana. Salut ma soeur, ça va? Ça va, wafeti. Ngawe mnono. Bon, amjo ngami en direct ngamjo hupara utila wan ligne ngamjo hupara e kango jojo urongo mbavi a propos ya hemna mwana waho ize kufuriare do anibahe nso hupara shangami en direct. Tu vois, regarde, je suis en direct là. OK? Noti amjo hupara urongo yabo gamsongo inda vite fait va. Vas-y. Oide mzaze wa hemna mwana ulona 4 ans ikaumba bahe de amvioli. Mzazi hapa rabani wonge nzuani yozi ramba shahoja wanjirambe iliunga msanda mwana uo ya veza tretewa. Wakatila ula mwana olo harungu hili ya kahanza nswamba nrabo sihe ya hama friso na nyatsu banda ula mwana mtituluna seta ya tsuna hatamba adabu ikao tsisikinya mzaza hae au kamzazahe ila anikaja shida hunrata kalima zima ya buwabala ya rungoze mwanahe au kangu juo ke mwana hajomrakio ya menase doomba mnyezi Mungu owana wavuke mrongozo wana mtsirensi mfaransa hangamizo wana juma education phantom na mrongozo wana mkorijo wana mwana yo wadabishiwa mwana yo uremwa mtsirengo umanga demane mna mwana woi yadangusa mwanyanya yatsuhamba pardon yatsuabe mzazahe mwana pardon ni mrongoza ya nshampuli ya mrongoza nai dabokaye mwana deja ngena 7 ans nguruko ngena be wasuli 10 ans e kade heli le mzazahi kajajuha ya shemeza kabula ye mwana woye wasuli 10 ans 11 ans gujojuha la udahoni enza il gujore mumlango il va claquer la porte de sortir il va le faire elle va le faire parce que ye mwana waye katsimwe mnyezi Mungu namregeza nkili haukaya mwana ya himilia Wanu wazaze na tontoahe ya mnikao ya mwelezo maelezo ka c'est pas bien. Ne parlez pas comme ça. Il faut soit tranquille. Ne cours pas vite. Regarde, t'as fait tomber olewa un enfant de quelqu'un. Ya sayabo ya kauni menace deva mzaza hae. Deva wazaze wakayabo. Hele mwana kaurongoa tisikina mzazahe mnguna mnike iman ya jaili haukaya gamisur ye kam mzazahe wonge na mrumme ekatide mbaba huwa na wao mrumme wangu jojua ya taongu jojuswa muo mnyezi muna jale mzazahe ya mnike usubirif yani kuwa jadzonti pia usubirif wanza mnyezi Mungu mdomba zeluwa bo wana wanu kwa tujenda ze sindanu bese warumao zongu warumao sindanu za ujuhamuo ili wake wana wapeu sha mnyezi Mungu jua vukisha insha Allah haukaya wemna mwana wa 7 heli ya hima ya kaunisha mpulia heli ya hima kausinyembua hakaudona ngalia rangule koshi hata wasulishe hitwa komsa nangali jete kito si t'as 30 ans t'as 35 ans tu me fais pas peur et delia kaurongoa si t'as 30 ans t'as 35 ans tu me fais pas peur. Ok? Tu me parles pourquoi? Tu me connais? Yala chief. Mwenyezi Mungu. Ah oui, Hanshindi. Mtsuhambi anrabo. J'étais comme j'ai eu des paralyses. Si kama ti paralyse tirema. Ani si kama ti njia nyansu. Yedele mnamwana woya kauni rongo zanai deva mzazahe deva wazazi wakayabo baada ya kaumabia ka c'est pas normal. Hambavi, Mwenyezi Mungu jomvokesha inshallah. Watukufu gardao mwaze sujet. Sujet ya mado gardao ya hemrumshe ikao ya rememrumahe mbeye bo metro national. Yemrumahe wei hajuhade nemrumshahe wedi wafanye course juzi. Hojondu wafanye course wadungana wa waswili nowai. Wendanu wafanye course haina vanwa hede mrumshangu tongo hima harungo zaola. Emrumshangu himo harungo zaola. Emrume zika mtabisha. Eba nutsudunga na ena katuma biamba habari. Hawafanya we course. Wapashia les bis. Warenge les 89 centre bourse. Warenga les 89 centre bourse. Walidungu hata ujabanu metro national. Hosi ha metro national. Ola mwanamshe. Mlume haklade. Habadia le puseti. Ay habadia ishario. Shaye course. Ye mlumshe hahimi dene warabu wakuka metro national wako guzomzi. Warabu wakuka umetu national wako huza cigarette emrume katsujwa kabale mrumshi hahimi emrume hede hata ha dépenser arrêt de bisingu siho hakawa katsone mrumshi arajedi wona mrumshi hahimi gurongozo owahindi wala wako huza ya cigarette ola mrume haraje emrumshi hekavurumsi ngu hadisine na wala zabara mbie mrumshi yokaya ifasira bohir rangwa katila lauda honi ngotsungo himisiwa ifasira bohir finalement
ika oblige ola mrumme hatake mrumshe mtujua hamwambia kalima hilo ukaya kajanabi aliomwambia shamwambia wakati hatake mrumsha yamwambia kai c'est pas normal ya utimaste hodungana ya tudo mmoja finalement wasihe harmale bisi ya himedena wahindi go hadisio na uteha na ulati mruhundo ya ule msiba emrumshi akauhayare memru mahembeye deva tout le monde doit tout deva wa commode wa karme arrêt de bus ya métro national wakebala waone mwanamshuda bya kaure memru mahembeye na bale mrumahe zimtabisha baadaye wakati nguhimo finali mahahimide na wahindi na emru mshahika tsuhulamsi shangu hadisi de nao yemrume habalale sharyongusi yesi balare memrumahe beye deva wa komod emrume kaja reponde gabana omelonju kwa just la resiste emrume nyongo wenzia hede za hondo da unhabie emru mshauka yenyu baini yo ya hangu gojojo uniko wana ni wa garde haubalo wana sharo hangu wendeza mwanamshi hasiba anahambia mrume ukaya hufan kujansami inganjejiwa ola mwanamshi hapare famia famia mrume hayelezo mrume ukaya ntina usubuti ni bakidamine mrumshe wa yuhoda honi banu ukamrumshe yatuona nziro honi remambe deva wa komori na wahindi wana umekao haka warongoza uwede mrunje komnikao aminifu na roho hangu yendeza mwanamme hakaunipara zabali hakaunipara njeni hetsu shahidi yeke mrumshahe hajivuri za dirishani yeke mrumshe hajivuri za harme balko hajangamiza antuka yetside ujomua she mrumshe hamwambia ukaheni wakate mruma joji deside reka ngumtoye yobonze reka nguru hobonze mrumshe amba gujojiwa bahate mrumshe avue harme fami hamwambia ukayeke mrumangu kajansami gamjojiwa yemrumeye ye deja ngono kaya katina valeur hezo mrumshahe ya mrenda honziani baada hamremebe deva wahidi wanzanwa hemrumshe hamremebe deva wanaume wajeni kao ni mrumsha kwa hadisi de nao yatukana mbapiteke mrume haruhora shariyo yasibalare memrumahe mbeye deva wangu emrume hono kaya ntina wakati njuko shida ni pardonne s'il vous plaît ika oblige mrume yambe mwanamshi ya roho ndani mwanamshi ambaye ikaipasa roho ndani gamjoji suicide Mwenyezi Mungu naripone sha simwambie mrume ya ukaya ya msami sababu mrumsha haukaya ni parando ni parade mwanamshi mwanamshi ndiye anaeleze hadisi yanaeleze zajil gure connaisse erreur gure connaisse ce kauli yafanya bahola mrume banda tipara mrume ni juwe mrume mbabotira wallah mitina jo para no habia disiyo au kasa mfeant yamba mrume tire mwana mrumsha hangu devant public chaga mbabotira mu wallahi we mwanamme wede mwanashi wangu shanti na umsami mrumsha hangu na roho ndani ndeza simwambia ukawede mrumsha horende naji gam aminikasa par sa punition yeka humto wangu jojiwa eske yo solution hamba na jiwe ya ho mimi banda tsadisi na mina ngam joti na nurongoza public shababi hamandawe mjomba hamandawe mwangu njia imani wede mzazaho wana izo yarenda ngie fieri mkensi wake mahadisi kana uparo jozirenda na eka mroha nziani kana uparo johima haukaba nde problema huwana washuwana mruju dugana dene mrumahe kana respecte mrume yode nziani ya himeswani tira mu ya himebwe tira ya sava ya mrume ya hime statue ya utimastei mruyo roha na beze na anyadugade ne mrumahe mlatilo hima belati maste nimeka tazunugade na manzani ba hima na msheda dugade nzani garde wa him tu vas dégager tu me prends comme sécurité ou quoi je suis pas sécurité moi tu dugade da mina onare de horenda mrula uli wasava shangu kahime shango himo mini hime bala comme sécurité ndo linda mide na badia mide sécurité mide na badia les poupées de hime de longoziwa nikema de lesero au kama na mia dugana ne mrumsha ya tongo himisiwa watina akora hemrumme yemrumalo bala juma usonya lo hamba seho mrumme yo ujere mrumshe nyona shohat na mrespectongo mahanyu monziani na mrespectongo mahanyu monziani mruyo roha dene mrumshe katso himabani ngwanzo shamrenge zelola zini nywana washe mjini kakanyide wa jomba mjini kakanyi kamonoka mwishia mjini kakanyide mjereo kamtu respecto anga umahanyu kamtuani kata maste
Uone we hare memruma emrum shahembe. Mimi hedi nkoma nzanyu mwana shohangu. Eske njosidan resiste kaula nabi. Eske njosidan resiste we ha resiste. Inshallah jom kinishan resiste. Sha jom kinishi ya 50% kan resiste. Ndungi wala buwala ni bihe mzima ni dini hudunga ni hule memhanda beba. Eske wo normal au la hawe mrumshe. Hey? Ngafuzo njukwanza nwabie shababi hamadawe. Hau mwangu s'il vous plaît. Swami hemrumsha. Odu mzazahu wana. Wauja zinji na mrujwa usami. Hahureme ilaija involontaire. Kajabenza. Itso huja hamakali mawayamba. Haukaga mju ya ukaya kuja mde ya kuja rongua nai. Humambe ukaka tuji respecte. Humambe ukaya ngupomaha. Walaikum salam Samira. Mrumshaho haone ya ukaya nguhuremo deva wahindi. Hahureme deva wakomor. Msami mrumshe. Paske abasa ngawina usiu. Shaitoka eke mrumshaho. Hindi hata waye hajihunru a 100%. Hajiwa. Wallahi bumana mamtukufu. Ngojenda tango jo regrete. Ngojo pense mzazahuana. Ngojo pense mzazahuana. Yo histoire ya jirivre ikao ngiyo dans le réseau. Mwanamme akautabishe mrumshahe. Na we mwanamme ngena wanawe njidene mrumshe. Mrumshe. Hindi hata depanseha. Hindi harenge pazo hambie mrumahe. Ukayaga mjojiwa. Ika kujansami hubosheri. Ola mwanamme hakanti osale nguono tele. Habahari mwanamzima ukaba kamna mwana wa bibiru hambahara. Ola mrumshe. Haribala ngodo ya renge pazo. Ili mrume kujoda ya mzi. Hindi harenge pazo. Hambeka kutunswami hinga mjojiwa. Yo africain ya zifanya. Yo deja i partage wa piblelo. Ola yo histoire vrai bahate mwanamme hafungwa. Hindi harenge pazo. Na vale mwanamshe olange na wanawanwa mara ruwalo vala. Harenge pazo. Hambie mrumahe ukayangala inu pazo. Ni samihi ze eloriza hangu. Ola mrume hara harenge mwanemtiti ya mbahara. Ola mrumshe harenge pazo. Hanu. Boya hana hela kele tize mrume ho bavuni. Mrume kutu ambie mrume ukaya. Pare pompier. Gamfo. Pare pompier. Mrume kaja pare pompier. Yendi hata risola wa mabobi. Bese ila wakate mrume akausa tokaya. Sevre ila pazo diwa kahuno. Olo ya pare pompier. Hapare manahe mrume marabu. Kaya renga. Ziwa yojoni ke mama hoyano. Ola mzaze hajundu halala mwetapi. Ngutsongo tapala. Mrume. Deja farda hamba haono. Merci beaucoup. Wa confirme au cas déjà waon. Mrume hakansi harume kana pengwa ngalo tele. Ola mwanahe mwanamshe yemhuhe dara ngezi wangu tulo mzaza wanyanyi. Lezi wanga tsongo ula wahun. Mrugu wono hala kalma utiwaye bada mzaze gondoza. Mrume hadofu kukaya bese oika na hufa. Finalement nyezi mgu hamrengero. Hafuva la direct. Ya wepo na jonza nuhambia hingi mrohangu mhuangu mtukufu. Swami hemru mshaho ya huremembe. Swami hemru mshaho ya huremembe. Haukaya mgu regrete. Na mru mshaho hanabe ukakuja mswamihi. Katsuona mrume mraji nabidi ya mlole ngujwa jisuicide. Gamina garantuka ya heli ya kaurongo wange play zifanye. Si urongoza mprive umswamihi. Pambabo tula na rohoda unyanguendeza. Nizo njo kwanza nuhambie s'il vous plaît. Merci beaucoup ngabu wenji. Wa confirme ukaya waone video ya Afrika wikao mrumshe hajiwa deva mrume haransi hate mrumshe hafu kajapara mwanamme abasanzaba hafungwa ne mana yafungwa na bukaya kajafanya mba intervention tsokayonsi kajapare pompier na bo hakaufilme vanu ngo gena video mrume hapa sa telefoni ngufilme mrumshe bada nguno pazo ilije wake ushahidi ukaya yede ya jiwa shafungwa haukaye criminel ikabidia pale pompier ikabidia bloquer mrumshe ikabidia mrumshe la mapovu mapovu wanyanyi ya pale pompier yode mane mrumshe mrume ya lengwa yafungwa ngebala hari balangu filme jeke ushahidi. Wa alaikum salam no la chiko watukufu gamwambio muwango wakansi na ushida ni enjeze haukazi suzengizo zinji nambia ukaya swami mrumshe hao haukaya c'est pas normal wotsu binadamu. S'il vous plaît, mrumshaho hahuwa, hahuremebe devant public, ça te fait mal, waka wana shwakomor, waka wanaume wakomor, waka yabo wanebo mrumshaho ya hurema, banda wewe mrumshaho kujamrongo zanai, she mrumshaho mdunga na hena banu kutongo hima, finalement, hahimi hosoma warabu, ngwa jumautse hangwa laulio, wa uoti wandwa huzao msi sigaret, na haone ya ukaya vome ya uranti, shakantu gwa disdena hahuremebe, zihutabisha, zihuderange, hudekuraje hanem mrumshe, na udimzazahu wanaho, kubali soma nzazaho wanao itiju dia trop tard be yala la namruti nkodo mtwala kankiba beno kata joenda zahe hau hajua wi agape hud. Wa alaikum salam. Wallahi ngejom kinishia bo mon frère bo mwangu mtukufu wende hata wawe ujitswe ekembu mshaho hajiwa hafu
na ruswami on roshahar ze ereleza hao au kaya wei harende nai yorende nai ngepre ya vous respecte kana uparo jo hutzozadabu wala kana uparo jo hemaliziani kamdungana. Deuxième sujet, gardo harme sujet, yahe yembaba ulopari. Ikao yembaba wei iljongonda haraka bagaranzo yemzaze yemwanahe ya viene wane mrume ya rongwe mbabi bana. Ya rongwe mbaba na ukaya inu sujet de jandwa juwao yemrume ngujulaniho vwafanyisha kimwana nyaji honzwani yabo itijoka katula mahiza mruha rongwano inu deja ngejulani hao. Ikao imbaba wei halola mrumshe hamrege komo rujahono ikao ngasina 2 ans ngo mwana msho ya wasuli lango mrumsho ya wasuli yekaji magaze ihandahu ebani ahujua le prefecture yondi ahujua no mahakama sha kajapardu ngana dene mrumahe watembea kajapardu ngana dene mrumahe wendafanya kursu kajapardu ngana dene mrumahe wenda mbaba hana emrumahe hasiyabo haziemru mshoka ya katina droa ya uyela maji timpaka usiku wenda Burundi. O usiku wa juenda Burundi, wodo usiku ya mrumshe ya lona droa ya ele. Mrumshe katina droa ya patsetele ya angalie. Gavo dabetsali nitsojwa linda hu bon va regarder bo dabe bo kalbosh. Holewa. Mrumshe katina droit ya ele emrumshe katina droit ya patse mwenje ekanga bogiza emrumshe katina droit ya ngaletele e mwana mshe gazim tabisha unaye deja sangene séjour ya hahe wode mruma hahe katutsa ha ya rente mruma hahe ndeza ngwanzo nunre namna ile mruma hahe wa ele wane ukaya ze facturi zitijezika ajali ne couple ya hao hauka mrualo na mrumshe ulode na ye mrumshe wongena droit ya rumie majena wakatajoka hanza mruna tirenge ekonomi ya uto ekonomize ya ukaya ntutsaharu hudiliyo mwenje utipatsetele yengi una mana uke farata sasa hukumo libai hudu watu ndo mwenje ujoro ngwa na wakati sasa hukumo libai ndo mwenje haina wakati kwa mna utowon shahuno mwenje ngwontelele si paremba dawoi hajuse telefoni gujodo kakatwisha timondiza message so wabakami turamu yembabe hinda bie mrumshi ya ukaya eba nuhondo habia turamu nogo hinga ntina mrengia telefoni si jaman avec le respect nirongoze mzewoi ya ukaya wemrumdu hazira hane mrumsha hao mrumsha hao ngure konese Z2 za wamrenga ujangu Faransa ngawe parida we na ikatujua paru hoje yeka jiuroha gujaparu mbali ya mwenda mafanya mbakursu gujaparu mbali ya mwenda mbaba hanyo atsona mbabizanzia panda 2 ans si paru vumbwa vidoba ni ya mwanamshe za mhunda helilo iho pari tena ikawa mwanamshe uo haka pari mrume hado mbalili yanga mwishila ndo video yoti fanya wana hambo hata telefoni hata mrume uo haka usolte dene manyanyahe mrumisha hae ya kakomori manyanyahe mrumshe ye muwodi akama be mwana meka ntsolole mwana shewangu hande manyanyahe mrumsha hedi ambie mwana meka hulole mwana shewangu gaudo na Faransa shauti zaide nae ika oblige ye mrume ambie mwana mshe ukaya enda wa planish parce qu'on tina besoin za si zaba banu nga moshile yao zo jiri Paris zintsina gizo zijiri Paris alafu kama bie mzewe ya ukaya mrumsha hongu hanzo kajanabia ilimsepare shaguna biyo wele ya ukaya eske ngojo shida uresiste utsodola na vushi haukaya mrikawa utsoyela ngojo shida uresiste vushi wakati kanga sarma joko landisa harme baridi sava kumbalili harme baridi gajaka udoela hata sofu badika hulala nae de ujuma be kaenda eleze nkudi yedo wakati ya lona droit shahumzia katina droit ya uyela sasa singa sarma joko wakati kama mwanadamu gebidio usiku zima ya elekado nrar ija kutsumbulia ya ela humblokia katina drobula tele tsunyangu yesu munarpone shari mimi ya hangu mitsu ebula 24/24 meme ya demo maikao mitido zima ala fungo zuyembu mshaho ya tido buwa tele ya tido angala tele
haro mjao economize ngozi mlu mshahaho yatudo patsa mwenjo fokoni ngozi mlu mshahaho yatudo ela kutu respecte mlu mshahaho ngoshido hafanya une semaine 2 semaines hate makati mlu mshe yo ujipuse yanzia kane bezo ya walaikum salam maulida Saidi Hamad yo ujipuse ili ya hundre bezo ya mwende Burundi ili ya jawada ya ile mbavu yo hufari ya wakati mwende Burundi ni ya jawu ile mbavu wende hata wa ujwa uharaya izo zonti peda boyanzo do mshana leda jule bamaji yezi munarpone shari mrespecto on shanyu wanu mwanzo on shanyu wanu mkela bwana wanashwatu wanu zinti jue wanashwatu zinti jue wani bidi wanzi wa respectewa watukuziwa shamrugo wanashwatu mwanede kazi no jouer c'est pas des jouets yala tef sabu homdula le namru ikao lele jifiri dunia baka jido mshana neda yaela na swaba ngangu de makaparangu yesi munarpone shali vanum jamundu bahatukaya depuis que je commence à parler mais tu devons m'adina c'est katika sawa wanada mwalo dans le réseau ka basé wa vumbwe miji na madina jokati ani tu dois me balancer ni shaini mlu hayani namna ikao de yanelwa ha na mangale mze we vrima we msubirefu comme tu respectes en Roshahan comme tu sais en Roshahan mkati juma watsimbiambi juma warunguzanai juma watabisha yana tef Yesu munaponesha shwana de matunata banu kwamba ubinadamu na unadamu shamide na nzoni tume hama ya bongo tomba ndo humnika kokudomnika tarasio shado akatujoda mwende hata usikonda hule le junior lambati jomo hetizemo guna tamana 2 mahamidi ikawe mbabati hupara huishia wana hupara hushakadami sijipresente unikupe telefoni sinja WhatsApp tuentiza message yabo wende wabie mdu mshaho banu hupara turamu izo ndizonda wa muzisa kabanu hupara turamu humambia c'est normal ya nabiye Yesu munapone shari na mangalenga mibanuga mrongo gabo joto heli nsongo u transpire ngerabe kaido anzanbalele joto linu ne dena la le comme ça woda joba ya joshi da resist hasibabu vushi mwanadamu hiku mwanadamu kudi mwanadamu fanya jawu otojona kudi bozila wao ufanya jango jona kudi bozila wao ngerabe katika wa joto la fumlu hamadu emlu wana soha tumwa bale ujahunu mangam tsoka jumu wasibua na wareda nene watimiambi sindizo manzao majima fiti facture ya 50 euro na 60 euro na 80 euro yide tsongwa bia mrumsharo ya tidoela usile patso manje emrumshamba botura rango wakati na suli faransa kabati wakati na patso manje weka hofukoni no wala la tipatsa kakatia sheka haja metusbuti na alumo mwenje hata osale suba karmahiza zila pia de mrumeola izonda bugomfanyezo bada go ani kutsuma anza na wemru mshiha jojua ya juende za heshangu respect watu kufunga sina apeli jukanza rifanye bani ya mzazi wa mwana ikao ya viole wa wakati langue obligatoire de haraka troisième sujet garongozo shababi tsoi ikao ni amino ya ukaya kajahunda zeradi za mzazi hai wala kana uparo jozi hunda waishababi ikao yarenga mzazi hahe ujahunu Faransa ikao sonsi pia hene mrugusuhete ikamzaza mruge na mu ya mrenge ujahunu ya jare mwani mbabaridi ya unembabine lejokula hunu ya limbaiza malalao ya ani ya consulte mbaiza madoktori wangali ya ukaya komori ema wadengayo sha uwazazatu ujahunu do huja jeru wabehe wende wa consulte wambabi wangali kaya ezungo za ongizoje esante za ongizoje izo deze fikira nezerev zilikuwa ukanizo homrusuhete yafanye tupu tataringi mzaza ya jemaanga subhanallah ibana we yaringi mzaza hai
ikawa mzazi akayo hakaumangalia hakaumanza hakamtukuza sevre shabanda hajahunu na yewode mwana mzima wa mzazi wa hamadami hafa unique woye unique katina hata mwana mshwahi harenge mzazahe hajahunu mzazahe habakoda honi hahe mempa 2 mois hatuwa mzazahe masihu no mkoba ne valise demru mshe katu supporte mzazi atuka mzazi katimwade mzazi game nono uwe mwana hamrenge ya jehuni ya mzazahe jaone mbabi ye manga ya konsulte mbabi ye sante mzazahe hahe ya namba kwamba tasya iyo ndiyo mzazahe hahe ya niye wikayu Mohamed c'est très difficile mon frère emrumshe emrume ya ukabala emrumsha hahe hadungu mzazi hadisomdea Dotu wasenkaba baba nuwe mchafu doela haina wakati ngu exige mzaze woika tuziye majiwoyi doela c'est-à-dire gumabo mzaze doela babo mzaze ngunukonai dotu shifo ede wahose juhosa lodi ngohi yauma kalime mrumshahe hakawambia mzazahe gabo mwana mana Surdin atumani hamba haono histoire hamanda inu ke itsinzima inti parufanya message hamandi yo inti parufanya message hamanda inu tena ikawa mzaze yoenda hata hauji harungu ambabi hambie mrumshahe mwana yokaya eba metsi hurende yetifanya zibandu nruma hizibandu nugoza ambabi mwana hayo mambia mama utido jibwe mrumshangu kahurongoza subhanallah utido jibwe mrumshangu kahurongoza shababi hamadi mrumbehetishe msankadi za suraya mrime makodi hata ya mtimizi waide mrulona imani yasputi ambie mzazi kutwabi yeshunga ipasisha mrumshaha watukofu o wakati ye hadisi ya jiri wi alijuma frahati wa alaikum salam si paraye shababi woi swambia abantu hutu wa mzaza hao hedata wa mzaza hao harangwane vazini de ya mrenga ya jirani ya mlaza hata ujuhunga waye ya jirani na wo jirani ikawa timkomori afrika ika obligatoire wala we mrulion ya jarege mzaza na mjini ya jarege mzaza hao izo mzaza ngelio ni pare banadamu woi ni mwambie valori ya mzazi ni mwambie kahufanya nayi kabati hiruja mzazi wala mrumshe kati sawa na mzazi mru mrumme kati sawa na mzazi mru mrumshe kati sawa na mzazi mru eba na ula hanambia botura hizi husu ndahu sada ewa kazi jani husu baada hutu wa mzazi hao wanze mzazi hao ngena du Faransa kati na tamba mrutoti dao eske wao binadamu wao usilamu izo wafanya eske uyabo hufanya hanike mrumshahe ude yakaureda mzaze na ihari ya nirongoze mrumshahe haringe telefoni haba hanambia ishabo tiramu banuka uripara urambie ndogo indosofuka uripara urideye sabasika upara na mrummaho ya ukaya mzaza hahe yati ebergewa na inge na nyumba kejaka ubide mrummaho mtowe mzaze hodani ye mwana mshamba mide na mto wa shemrumetside ya mtowa na mwishele kalime mzade ya nambia gujihundu waye gunambiyo mimi ya ukaya ya mto watide mrumme dami mrumshede na mto wa ya Latuf eske wo mrumsha kabidi mruya kenaye eske wo mrumsha kabidi ya kedahoni yodi manana beke mwanamme wa ilimu zaze waiti mrumme mzaza hao wa mrenga komori utuna hata mbafami ngena mrudi yodi ya eberge ye manada mwaka udeplase ya la wedio hata ya jorno Marseille ya rege mzaza hao ya mbale wendanyo na wode mwana hahe mzima basi ya lonaye katina wasaya hurenge riski uto mzaza hao hondani finalme mrumshahao ya dona beokaya ya mtowati ndo ya mtowandami kutswabia mrumshokaya roha wedeza hautsahe mbanyumba wenti mzaza hao shahusu mtuto wa mzaza hao hondani hudungu mzaza hodani masihu yarengwani vaza ya mlaze uhunduro kuhusiwa
wala wemru ya jarenge mzaze Marseille weti mwenye utunda yarenga mzaze hangundo abade nuhambiao womru mjini hanyu yarenga mzaze ha maskini wanu mwanamme diabidi anze mzaze mwanamme wa mzaze mwanamshe wa mbaba kutuone mahala nikadu na kansiba nubada gamdungo na tahale njo pasa ze opportunité nge mzaza turamu ya jake bavuni mwa mdu mshahangu ya manzi zese oblige ya nzi mzaza hangu ya munguzi mzaza hangu ndo ya mbame se oblige kuringe mzaza haho ya jehuni ili ya jake tranquille ukaujaja umtimizi Faransa umbehele kiesi Omru wa mtu wa masungoti kamzazawe masihu yao golo dahu. Yendi yarangwani majitani. Yarangwani mavayu. Wamtsimbiebe. Wamviole. Wamvurize. T'as pas honte un homme comme toi. Wimwanadamu hawa inyama. Subhanallah. Wimwanadamu hawa inyama. Gamwambie mru mshaha. Yaukaya, elle a trouvé le culot de me dire que eyamtoe mzaze mdami hodani. Wotimana mmewewe wehulolwa haukaya mrumshe katisa wana mzaze gamrudina benyo anasho hapo ikanga mnyabuga mundunga kamtina ze valeur za huwa za twalizaya kabati za utsawa mrumshe hana mzaze wale kam mzaze gemeshanto suma mrumshaho déplacer mzaze ndo mtsimba bahana haukaya mzaze na kemwi hata mrukalata mzaze na kiwapi uhatasha mzaza mndu daike hata mzaza wa juha Mungu lalonziani fanya tu pour tout hata umtonziani ukawa mzaza izo yafanya wakati kwa sianta le mndu hamadu yarige mzaza ya tuweze mali ya prepare hébergement ya sise komori yarige mzaza ya jaunu Faransa ya tuone nawili 1000 quelque mzaze yaje ya tu mzaza ndani sababu de mrumshahe hasibabu demru mshahe demru mshaka tushida sporte mzaze ila kwa gwanzo mzaze yake boila hao yake esclave hao yake juma hupishia yake juma utunashifo yake juma ulengezane nao yemba byarengeza tidabo ikao hauzade mrumme bahemrumme wei harandi havayu harandi hamwenede mwapeu katina tamahaba ni mzaza ya mzaya gulangwe mwana mshoda kaudejo comme c'était le maudo wone kemgo mshegena valeur hana mzaza mwenye huzaya ya Latif maskini watsoje valeur ya mzazi maskini watsoje valeur ya mama. Subhanallah. Vous savez pas comment si j'ai pas entendu ma mère une journée. J'aurais ça comment. Muna hame dunia ni hisiza. Muna hame dunia isai kazabahana. Wenji walo ya wajonza kuwa zazaha ngo unamuo. Ngo wagate wajonga zeravi. Wenji wajonza kuwa zazaha ngo yabu baiki kwa tsunjuha ngo wikanda juu. Ili wajua urumishi hahamvu na Mwenyezi Mungu yajua wabarikisha wahondeze radhi mwanadamu mgundu opportunité enfin unique comme moi enfin unique comme moi un seul nifi shamana mmebasi ujoto mzaza haho matsozi nabo kuja paru mtu wa matsozi kuja paru mtsimbiambi shautuka ukati do nemru mshaho mprepare mumrega ujahono nje msubise mzaza haho ya hébergewa nyone da moje nyone da mtsujwe fasile mzaze nyone da moje nyone da mtsu restante chez koza shamzaze nyone da moje mtsujwe valeur ya mzaze lebelele mzaze na ko hamsa bu mwanadamu mwanamme mwanamzima unique lebele wakau hamsi wa kuna ushida ulilive ledziwa wahanwa
mzazi kabadilia, mzazi kafanyisia. Mwenyezi Mungu hangamiza shababi hamadawe. Kamuhombelo dua Mwenyezi Mungu ajalie ani yefikira yaho ihurejei. Urongeze mrumshaho ya elewe ya ukaitibani hamzaza hao. Haukaya ye mwaname ujolo la mrumsheke mrumshenge enemi wa hemrum wa mzaze. Mrusubutu mnikeze to ala kazonga wambe mrumshaho ya ukaya. La huona linunilti huone nga mjolo la mrajina. Na mzaze ntina hunda mrajina. Mzaze ndaiwae. Daiko wazazo nsipedo wazaza hatu. Sheyatu wa mruho marumboni ye kahafu kabana huja mrajina. Oui hasbogos mon frère. Walaikum salam. Kabana huja mrajina. Et ya huto wa hombani hahe. Ya hu garde pendant 9 mois za souffrance. Et moi 2 mois za vomir. 3 mois za vomir. 4 mois za douleur. 6 mois kutujua huenda kutujua urejei. 7 mois kutujua ulala kote nupa de nibingo. Gao haruma sangana tina tambu. Yende hata mzazaho ya huzaye. Ubadili mzazaho na mrumshe. Utowe mzazaho hondani. Masihu ya Rabbi. Ya Rabbi. Ye mangainu ya peu. Ye ke mangainu ge joja itsonge ni rensi mzaza hangu. Ni rensi maturamu. Kaka mtudu mzaza hangu. Mnyezi Mungu natsoni peha hule ne manga. Nirede hemjufumu. Ketina tamana. Yede mananjo urambia shababi hamadawe. Il n'est pas trop tard au cinéma. Il n'est pas trop tard au mjinga. Il n'est pas trop tard au kalbosh. Appelle ta maman. Va te excuser. Et d'akensi à genoux devant ta mère. Utsahi samaha. Osuma mzazaho. Utsahi tauba. Osuma Mwenyezi Mungu. Uwajili nyumba uheti mzazaha. Uambie mrumshe weke linula huona linulti huone. Wanzo uyengesha hangu. Esha tsuganlo mrumaha hudabu yesta hamili. Zonofuma yanzaya. Bon, j'arrête parce que j'ai vraiment mal à la tête. Chez toi, Rachel Tabisha. Dès que sujet ya mzaze en plus, mwanam mebani hangu, ya zala wa ichi hamandami, ya tsogate mzaze bada ungo opportunité hamrenge ujahunu. She gejuma utabisha mzaze, gejuma utibia mzaze, ya Rabbi. Finalement, comme tina hata argument zaji argumente, shemru mshahongu nabi ukaya, mide na mtu wa honda ni shati de mwana ha. Watukufu, izo deze suje ngaro za zambaleo. Shawala tumwambia ntibiru en bref. Ya mwana mshoha kulonzuan. Ya mwanahe wa 4 ya violewa ne mrumahahe. Ikawe mrumahahe wedi ya zai mwana haviolewa mwana wa 4 rizamba banu. Ruone sa video ya fanshi hanzuani ya he mwanamme ya luluda honi tena. Ya kautemwanyi baada za rungozo zonsi pia. Zende hu mahakama. Ya mwanamshe woi hashemeza hanipara. Hanambia zinji heli kaudi atabi hao ye mwanalo juma usenye e mwanangu usenye hajuhanza aide le plus vite possible wanada mwalo dans le réseau wanada mwalo yokomor wafanye namna hata wahubiri namna mwanahe huo ile mwanawe ya vers l'hôpital finalement do wanada mwalo na association wajikaza kwa na association hali association zawana association faina association zawana ni wana watiti ye mwana weirishe mezanga sina mwezi ikao hapu hai honzuani ye ani rezo sosio ilimba ndoka ya histori ni yamba gina kwa janjeni yambe ye mwana weka jahunga ni wangu wajonda wa muhimilia wa mshangilia wafanya tout pour tout hata ye mwana weiwaye yasaidiwa hawode wa muhimilia ile mahakama yafanya hazi shangwa jo baki wadohunga makalima ya mwamba dans le réseau ya udoja wado korije wangu shakwa na ujua wajonda himili mna mwana weka hadhulumiwa na wei mwana yafanya upedofili mbabahi ya mrega ya mlazio mbabahi ya mrega ya mkazavahanu mwana wa 4 gani kamtujwa mweda mahonda solution ni association mkaba nyuda ili ya wana watiti wa violewa o shambaki desenyu hanzamirura gemdongo dunga dosi.
t'inquiète pas. Et quand tu sais wandu wa mone shangarjo heza il demandait eta mwana yaliyo. En tout cas, je ne peux pas montrer ton visage. Tu n'as autre visage, tu n'as où hezawa. Bon, il faut répondre ou rongo ça. C'est pas avec ton visage. Désolé. Salam alaikum. En tout cas, t'inquiète pas, je ne peux pas t'afficher. Hein. Tu vas parler comme ça. Non, je ne peux pas montrer ton visage. À la fois, Gojorambi ya hadisi eliajiri sha ambref no msanda wa Johanza somwe mwana hele mwana yaliyo nizo eclaircisse mbavi onese mbavi wandu waishie etahe mwana hele yaliyo no msanda wa Johutsaha urambi eske ye deba e confirmation ya hemru maho zongo zajiri eske ngutundo efamigwa utunda ugarushile onaso wandu go banu ga san direct shaka batsi huona kutu publielwa baada katsu yeza sura zao shangorongo wangu waishie ewa kuja kautsa heli nurongo wangu waishie ukanzara hadisi na mina wan privé maran ok abo c'est bon yabo bon c'est pas obligé ma soeur parce que de limine kofanya ngamjo hadisi na mina we olewa ngamjo hadisi amjo para hadisi en privé ça va aya bo en tout cas numéro yaho ngamjo ito en public wangu wajo hanza saidie mwana wajo kupara ushia de numéro téléphone yaho nso ito tsisatsi itowa aina mrika wajo hanza saidie mwana ube mwana l'hôpital watso uhira utso hira okay Satitowa, je connais ton numéro. Déjà, j'ai ton numéro. Si l'on voit ya utsohiro avavo, gavouandwa tsohira, il doit s'aider mana. Ça, on parlera en privé, moi et toi, ça va. Aïe. Watukufu wa Jamalif, de ukaya ndizo, gadja jwenda tarimbule ya rongo ya ukaya tsinyangu, ukansa de jishila ya rongo wa o yede limemenu kohanza. Wenju wa Johanza ike warongowe zevokala kobi hanzitliye nimi uharaya yaboge jajoka obligé rjebano lijera affiché hauya he yarongowe ngajwadi sans privé chado monsano watukufu dofanya niza ufanya emzade woi yasaidiwa emnamwa na ikao mbaba hedi amviole walikum salam mama Nadia ma sœur ikao rizifanya video rizamba mwanangu ndo hata zengongi zone 0 au ka jusqu'à maintenant mwanangu senye damu na mwana wa 4 kajahunga ni mfuvi ni mhuu yeda ya muhimilia shemnari ya likao ya kanae hendo la pitalonsi pia na ikatushida hunda solisho hajohanza nyuandu ikao demdedungao heni mruman zairu bishamana ya renge numero ya hae hau yari kontakte sisi ili mru ya hubire mwanawo ya bewa hula pital au kanga jo ya ukaya wanadamu wanjwa bakisha mabaha kwa tu lolea kwa tu fikiri si objectif ya hao zehiti mangazwano nao haukansi wa dola esha hao yede mana juma benya ya ukaya mzazahe mwana woi rango usiku ye mwana hahe ya violewani mbaba hahe ok ma soeur rango usiku ye mwana hahe ya violewani mbaba zendo mahakama wafanyishiha ze eko wafanyisha ze analyze za hema na waiheze ani he izo ikaudu ya rendwa yafanyiwa ye doktori ya kautunde mwana shaitonda uwo doktori shinwa uwo kajajo huja jiambe nrabo uwo doktori shinwa uwo kajajo henda yafanye eko za nrabo shawodi ya temwanya mbe mahakama ya komori ya lonzwani na mnipari hauka mimi de narenda je mwana na tunde mwana na hondoke mwana haviolewa na ihaliwa mahakama ngwa ujuma mbalibala uka wanu wanzo entereza hao so kwa tufikiria oulanga heni ulona mapesa komori uwodo ushindo harari yabwe lipasua
sheka kutina mapesa daiki haki ngwarambokai haki ya hao ngwa hudhulumu hata basa karjauna ni association tsoka yonti zaeze association za rowana hamadi association faina yatrendewani bolto karjashidara waona wajuha wijia makomorini walaikum salam wajuha uenda watsaha namna hemna mwana wakatra wa mahamine yarelwa hitwa ni mbaba hahe ya violwa ni mbaba hahe karja waona wenda nzuani na ohamba ngwaona wangu wende watunde mna mwana woi waili wa hundo solution mwana ikao mbaba hedi ya mla mahakama wazibanfia wazikadamiza wanadamu wanungu waoda wajua huja politik wa atake wa waikao kwa tuanza shazinu kwa na huja baada ngwana bezo za interesa hao yode mana juambia ni association mko uhimilo wana wa viole wao na mjuhe mwede nzuani mwede mwanile mna mwana wa mahamine ba mwana tiwa mzima waiti mwana timizi age sha waimna ibungu utona hata munga mwili yaliwani mbaba hae za hamba harmwe réseaux sociaux ze familles za hea za rongoa avec des justifications za certificat mdaza kamturongoa sha gamjojo mdoba gamjom corrige wangu ni association fantôme ikao gamlio ngani na mjuhe mpare mtunde mnamwana wa mahamine humana ushoti shahula samlwa bidiale ngerambe mbabahe hali umuhimu garanzo saidi zohan nyoti pia mjuhe saidie mnamwana woi ya balahondo la pitale le plus vite possible aukaya mzazaha hengar matambu wakati kao bande mwana hahundwa ni mbaba hangamize mwana kasunda mbililia ngenda tunde mwana atampaka de abwa tukufu garombo zedua Mwenyezi Mungu yarijali ejoka naher ekanga wanadamu wajoka hanza wa participe wapare bano basa ili waonese zemanyo zao banda rihundu mzaze ikao ya tulengwane mwana hujahuno ye mwana hadungu mzaza hae ye mwana hatu mzaza hobonze mzaze nge harma eberge iholion na uo mwana zola waiche emrumshe ha confirme ukayede ya tuwa mzaze she mwana sida tuwa mzaze kejaju parjokili ye mzaze anabia kai mwana hangudi anabia nuruhondani ya ntoa harma masihu ikao masihu ya kaunilaza woi Afrika jirani ye mwana wongeda ye roho yongyoda subhanallah insideli raka ya swa komor homrukansi yake enemi wa mzaza ya rege mzaza ili ajia vumwe mru ya jia ya rede mzaze nai bahare mrumshe katujuwa na mzaze be mrumshe wajua rede mzaze mpambe 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 Rirongwa sujet rare ya hesha babi ya nga mzaza hojahu ni même pas 2 mois ya mtowe masihu ya tuwa mzaza hebare mrumshe katujuwa na mzazi sujet abili mwanamshe ya rememru mahembeye bade mrumme hamwambia kase pa normal hotodo dungana hatonziani utodo hima urongoza wangu finalement hahima ka urongoza wahindi ola mrumme hambie mrumshe kase pa normal hareme mrumme mahembeye lirongoza mwanamme ikao harenge mrumshe hoja unu Faransa hajangu ze mrumshe ya tiele ya tibuletele ya tipatse mwenje gejuma mtabisha na umsubise mrumshe uo banda mahamili unu Faransa iho Paris kaja paro bale mrumshe ya onazenzia finalement hambie mrumshe kango jodo hela wa usiku ikao rujuhenda Burundi cheka kajeda Burundi kutina dola ya uyele atampaka da watukufu ye ujoka intéressé à part et à participer à ce sujet zino ujo para numéro 07 48 45 19 33 07 48 45 19 33 nyezi muna nike hatima njema yani nike mwisomwema yani jailer ki wanadamu wa udo suheteana neze njema ruwanene zembi avec des respect haukaya siti wangu wa uheyabano risafihi wangu revubo mijia wangu jelika wanji gwambo masha Allah komsaturam o wanji gwambo kaya wavumbue shangar aminu kaya ye education yoti sawa haini mrugena eheli ya munga malezi atampaka ya watukufu na jombu shirani heli na baraka na unono
wahanza rabbal alamina wajuhe wazazi wanza imani yabo waripare wapare numero kado raitwa yabo ili hausaidia imna mwana ikao mtiti ya juhulwani mbabahe ikao mwana uo kajatimizi age ge jusqu'à maintenant ge juma usenye hata mpaka de yabo garibu silao heri na baraka Mwenyezi Mungu arongeze nsi hatu Mwenyezi Mungu arongeze wanaume ikao do alobano alonondwashe Mwenyezi Mungu ni kwa ndwashe alobano imani wadojo kaya si wandwaja ralawe mrume halawe mrumshe halawa ili jeri tume hasonsi pia rilawe harmatambu rirejeze fami chaga jakao bidili jejero ndani naye hata mpaka de yabo bom longue vie à vous inshallah Mwenyezi Mungu anike mzaze wa isubra na umrimle ya dojo ya ukaya ngojojua uzaye mwana hauhunre mwana ya hufairano wa mzaya ewa haho hahurenge huja hunu Faransa ukauhansi ya ukaya wenguji ya uhanzi ya hugate ya mwanzi ya mwanzize iyo de furaha wakanio huje wa haho hahutobonze masihu ya hiza hahudumiza hodahoni hasubabude mrumshaho bakatina mrumshahe barikatina bezwe nawe hurengwa ni mlikao momjini bia hu eberge gena mahaba nawe nguhanzo dahi mrujua hundamana honziani hahanza mru hatukuza mru hano laikao ya za mru hano laikao du mru ya mzai hata mpaka de yabo boom longue vie à vous inshallah.